Assalamualaikum kawan-kawan, kita ke review Honda CRF yang sudah dipakai selama kurang lebih 5 bulan dan sudah dipasang decal. Sini belum pernah servis, ganti oli baru 1 kali karena motor jarang dipakai. Sering parkir di rumah, terabas juga belum pernah. Kita akan review bagaimana suara mesinnya, apakah ada perubahan tidak. Saksikan terus ya kawan-kawan. Oke, kita akan review dan nyalakan bagaimana suara mesinnya kawan-kawan. Nah, nyalakan. Kilometernya terlihat baru 1400. Nah, jarang dipakai. Kan cuma nyalakan. Ini suara mesinnya. Tidak ada perubahan, masih seperti pertama kali ambil dari dealer ya. Saya knalpot pakai repo racing ya. Ini suaranya. Knalpot racing ya. Kalau suara mesin masih standar, tidak ada perubahan. Bannya juga masih tebal. Ini saya modif sendiri ya, seperti tambahan aksesoris pakai knalpot, repo racing, faktornya, decalnya, ya aksesoris sedikit, protector, pelindung aksedot, pakai harga murah-murah aja ya. Udah ya, ya. Ya. Oke, kawan-kawan, mungkin sampai di sini saja videonya. Semoga bermanfaat bagi yang menonton ya. Ini kalau menurut saya CRF ini sangat direkomendasikan apabila ada yang ingin membelinya, karena kalau menurut saya kenyamanannya sangat luar biasa, nyaman dipakai mau di trek berlumpur maupun trek aspal. Oke, kita sampai sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe. Thank you.